Perpulungen Saitun si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, erkiteken i bas karaben enda banci ka kita ngelakoken PA Saitun. I ja tuan rumah wari enda, e me kekelengenta Bapa Irma Sembiring, bage pe Nande Jengok Sebayang beru Ginting. I bas kita mbenaken PA Saitun karaben enda, mari sipuji Tuhan alu rende kita arah kitab ende-endenta nomor 244, siendeken bagin pemena ras si peduaken. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, bujur Tuhan erkiteken pengarak-arakNdu kegeluhen kami, seh i bas paksa enda Tuhan, kami i bas gelar Saitun, banci denga ngelakoken PA Saitun. O Tuhan, i jenda kami kerina si ngikuti PA enda enggo ersikap guna nengkehken kataNdu sada bagin. Mindo kami, Tuhan, gelah Kam si masu-masu kami, benana seh dungna kari PA enda, gelah tuhu-tuhu kami ndatken pelajaren-pelajaren kerna Kata Tuhan, jenari arah kataNdu pe kerina perpulungen Saitun banci ndatken gegeh si mbaru si rehna i bas Kam nari, o Tuhan. Bage pe kerna tuan rumah si ketisik nari nuriken pengejapenna kerna kataNdu, Kam dage si masu-masu ia, gelah kai pe kari si iturikenna, Tuhan, enda tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Bage Bapa, endesken kami PA Saitun enda benana seh dungna ku bas tan Tuhan, terpujilah gelarNdu. I bas gelar Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Gundari mari sidengkehken pengejapen i bas tuan rumah nari, e me Bapa Irma Sembiring. Ya, turang ras senina i bas PA-nta Saitun, kami selaku tuan rumah i bas Saitun minggu enda, setuhuna kami lit nge dua kalak, tapi sekalak berhalangan, ia pas i kuta paksa gundari. E makana kami sisada tuan rumah. Bujur bas kesempaten enda sibenaken kebaktianta ras mbacaken Alkitab lebe. Bacakenndu, Nande Irma. Ogenta emkap Kejadian 48 ayat 11 seh 16, bagenda kata Tuhan. Nina Jakup man Jusup, "La kuarap banci denga kita jumpa. Genduari labo ngidah kam saja, tapi enggo ibereken Dibata pe kesempaten man bangku ngidah anakndu." Dungna iangkip Jusup anak-anak e i bas ampun Jakup nari, jenari erjimpuh ia i lebe-lebe bapana, ayona seh ku taneh. Itamaken Jusup si Epraim arah kawes Jakup, gelah Manase arah kemuhen. Tapi ipesimbel Jakup tanna. E maka iamparkenna tanna si kemuhen i babo takal Epraim, aminna pe gia si Epraim nge anak si nguda, janah tanna si kawes i babo takal Manase, e me sintua. Ipasu-pasuna kalak enda duana nina, "Dibata si isembah bapangku, Abraham ras Isak. Dibata si enggo negu-negu aku seh wari enda. Dibata si enggo nuruh malekatNa mulahi aku i bas kerina cilaka nari. Ialah si masu-masu kalak enda seh maka gelarku ras gelar bapangku Abraham ras Isak tetap nggeluh arah anak enda duana, melala anak ipupusna, kesusurenna pe jadi nterem." Sibarem. Oh, begiken. Bujur. Bas kesempaten enda enggo ndai ibacaken pernanden, emkap Kejadin 48 ayat 11 seh 16. Temana pasu-pasu e me warisen si meherga. Tujun gelah Saitun ngergaken pasu-pasu Tuhan i bas geluhna. Tu teman senina ras bas persadanta Saitun, setuhuna biasana kita jumpa i gereja, tapi perban situasi Covid bagenda, piga-piga minggu si enggo lewat pe kita tetap ngelakuken kebaktian PA Saitun i rumah. E makana sekalenda ate kami ngerana sitik bas pengecapen kami. I bas pasu-pasu wari e me warisen si meherga. Enda bas sada kalak si erkiniteken bas keturunan Jakup ras Jusup. Enda baik Abraham nari terus ku Isak. Enda tuhu-tuhu budayana ilakuken sesuai ras kita pe kalak Karo. Sebabna adi kuinget nai nari pe kita budayanta lit pasu-pasu bas nini bulang, ntah bayakta, ntah bapanta, ntah bengkilanta, ntah bage pe kalimbubunta. Enda labo ndauh-ndauh kal setuhuna budaya enda. Tapi lit jenda si berkesan kal. Emkap nina jenda gelah Saitun ngergaken pasu-pasu Tuhan i bas geluhna. Jenda tentu ikut pasu-pasu Tuhan. Adi mungkin nai la bage kita bas kita kalak Karo. E makana jenda pe Raja Mesir ikatakenna man Jusup, enggo kenca ia jadi pemimpin enda, Ngadap ia mis ku bapana ras anakna Epraim ras Manase. Enda ngadap ia ngataken bujur gelarna man bapana, bahwa aku enggo jadi pemimpin, bage me enda kuakap kira-kira. Iteh bapana ia mulih i ku kutana, bapana sakit selama enda, ras mungkin saja lit ukurna, tah lanai bo kari aku jumpa ras anakku, lanai bo kari aku jumpa ras Jusup, perban ia enggo metua. E maka mungkin secara Roh Kudus enda Tuhan menentuken maka jumpa meter Jusup enda ras Jakup. Nembah langsung ia man bapana, mungkuk ia i bas ampunna. E maka tungkuk sujud ia seh ku taneh Jusup ras anakna Manase ras Epraim. Enda reh nina jenda, nina anakna ndai, "Kam kupasu-pasu," nina. E maka tamana takalna bas anakna enda ndai, duana anak Jusup, Manase ras Epraim, pasu-pasuna jenda. Setuhuna, Epraim enda tena pasu-pasuna, hanya reh nina Jusup, "Bapa, salah bandu enda, enda anak sintua," nina. E makana reh nina, "Duana kupasu-pasu, anakku. Tapi bas Epraim enda pagi kesusuren si melalana, ras bage pe ertuah bayak. Bage pe man Manase, enda pe kubereken nge pagi sada pasu-pasu. Ia pe labo ndoh-ndoh lebih semormor, tapi agina," nina Jakup ndai man Jusup. E maka dung me enda kerina, uga kita bas kita gundari tentang pasu-pasu enda. Sebabna jenda adi melala setuhuna gundari enda, pasu-pasu enda mungkin saja arah situasi si gundari enda lupa kita enggo kerina. Engkai maka situasi si gundari kita sendiri pe jenda sejak adanya Covid, lupa kita kerina erban pasu-pasu. Terlebih-lebih, mungkin kita saja pe sesama keluarga, banci mon-mon kita lanai siangkan. Perbahan kai? Kurang tengteng siakap cuci tanlah, kailah, ini itu. Sada enda setuhuna labo man kebiarenken, tapi tetap kita pengendes man Dibata. E makana man banta kerina, Saitun, gelah alu bage, situasi bagenda, banci kita beloh-beloh rukur. E makana jenda reh nina bas pengkenaina, i bas gedang-gedang geluhta erkiniteken man Dibata megati kal lit erbebe kiniseran. Tapi i bas si e tergejap me maka Dibata me si negu-negu kita segedang-gedang paksa. Endam setuhuna ula min kita mbiar. Jadi, perbeben e enggo pasti lit. Ras e makana sipasu-pasulah ninta mansur man Dibata, pindo kita gedang-gedang wari, gedang-gedang berngi. Sana ngem kita rumah kerina, lanai bo ku ja pe, apa terlebih-lebih bas kita Saitun. Ence gedang ka ate umurta, lang kena ka lagi namin, ku jah je metir. Enda lang. Enggo pe kita sakit-sakit, kita kang sekap gegehen. Jadi bas kami sada enda melala kal banci pengalaman kami, terlebih-lebih pas perbeben Covid enda. Ras bage pe pasu-pasu bas anak. Ndai nina Jakup ipasu-pasu Dibata telu tingkat. Emkap pasu-pasuna Abraham, sada nari ndai Isak, ya. Jadi, bage pe Jakup. Enda pe Jakup pasu-pasuna ka anakna si dua, situhuna enda niadopsina anak Jusup. Enda menandaken bahwa kita lengkaplah 12 suku i doni enda, khususna bas kalak Kristen. E makana jenda bas pasu-pasu enda Dibata pe tetap nge masu-masu kita. La kita pernah tadingkenNa. Aku tek nge aku bas kata Dibata, la pernah kita tadingkenNa. E makana bas wari-wari si bage enda sulit, kita mungkin ngasup kita nerima si bagenda rupana. Emkap adi kita la ngasup, berarti kita lepas bas kata Dibata nari. Sana jenda jelas-jelas katakenna, pasu-pasu man anak-anak ras kempu. Em jadi pertoton setiap gedang-gedang nggeluh. Gelah alu bage, anak-anakta pe nurut, kempunta pe nurut. Enda me situhuna sebagai bapa Mamre situhu-tuhuna. Jadi enda lang man mon. Adi enggo bagi kita, mudah-mudahan uda bage kita kerina. Enggo kenca kita Saitun, lanai kesahta cinder pe. Enggo kam ser. E makana, enda me sada gelarna, sada acuan aku kubaca ndai. Bas judul enda, aku megogo megerge kang dateku. Sebabna reh nina ndai Jakup, "Aku enggo metua, lanai ndekah umurku. E maka jumpa aku ras anakku, ras kempungku si enggo pernah kuakap ia lanai reh, ras enggo kuakap ia mate." Enda jumpa ngulihken. Enda jenda enggo puas aku de enggo aku pe mate. Bage me enda kira-kira analisana. Tapi bas sada enda pe, ia pe tetap nge tetap ertoto man Dibata, maka ula ia sirang ras Kesah Si Badia. Jadi, kuakap bage-bage nge ngenca kami beluh pengejapen nurikenca. E makana mungkin lit kari si nambahisa, apai-apai kam kerina ka je, bage pe kari man ntah man Ribu. Mungkin datca kari sada enda gua kita situhuna pasu-pasu enda, e maka tambahi duka. E maka kami sebagai tuan rumah, mewakili ka pe kari nande jengok, sehingga paksana ia kuta, enda pe ertoto kita man bana gelah jumpa ka pe kita ras sehat kita pekepar. Em bas kami nari tuan rumah, bujur. Enggo ndai sibegiken pengejapen i bas tuan rumah nari, e makana mari sipuji Tuhan, rende kita arah kitab Ende-enden nomor 82, siendeken nomor 1 saja. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, sekalenda siban ka PA Lansia Saitun. Selama Covid-19 enda, enda me kita petelu kaliken PA Saitun. Sekalenda i jenda aku ngerana kerna PA-nta. I ja sekalenda oratenta emkap i bas Kejadian 40 ayat 11 seh ngadi 16. I ja temana, pasu-pasu e me warisen si meherga. Tujun gelah Saitun ngergaken pasu-pasu Tuhan i bas geluhna. Enda tujun ogenta sekali enda. I jenda kuturiken sitik mengenai Kejadian 40 enda, ayat 11 seh 16. I ja Jakup lit piga-piga anakna i bas paksa e. Jadi, lit kecurangan sitik bas anakna enda, emkapken idayakenna agina man Potifar. Jadi, ate agina enda, ate keseninana enda ngatakenca man orang tua, makana si Jusup enda enggo lanai lit, enggo pan rubia-rubia. Sedih kal kap Jakup enda. Enca ia tading i bas taneh Kanaan, i bas paksa sada e, lit berita makana bas taneh Mesir lit paceklik. Lit paceklik, ku jah ia kerina ras bapana ndai, ras Jakup ndai. Sanga ia i jah, terbegi ka berita makana si Jakup enda sakit. Jakup enda enggo metua. Jadi reh nina Jakup enda, "Jumpa min aku ras anakku Jusup sekali nari sebelum aku mate," nina, "sebab aku enggo metua," nina. Enca ibegi Jusup paksa si e maka orang tuana sakit. E maka dahina bapana ndai, babana anakna, dua anakna enda. Seh kenca i bas kuta, seh kenca bas kuta, orang tua enda mis alo-alona si Jusup enda. Sebab beritaken selama enda Jusup enda lanai bo nggeluh, enggo mate. Tapi bas paksa e, tangkapna kempuna enda duana, ipasu-pasuna. Ipasu-pasu si Jakup enda, kempuna enda. Mungkuk si Jusup enda ku teroh, takalna bana ku teroh, nyembah ia man orang tuana enda. I je terlaksana mo pasu-pasu i bas Jakup nari man kempu si dua enda. Tapi bas sanga ia masu-masu kempuna enda ndai, teridah makana Jakup enda pasu-pasuna lebe anakna si nguda, tanna isalihkenna ku kanan ras ku kiri. I je teridah makana kuasa Tuhan enda ngidah maka ia berkuasa. Tapi reh nina Jusup, "Ula bage bapa, enda anakku si nguda, enda anakku si ntua," nina. Tapi erjabap orang tuana, "Enda pagi maba gelarku si mehuli ku hari belakang," nina. Jadi teridah jenda man banta, uga senangna orang tua jumpa ras anakna Jusup. Jadi kita pe selaku orang tua, kita enggo saitun, kita enggo metua, labo kira-kira kita keleng man anak. Terlebih-lebih kita enggo metua. Selama enda kita ngurus anak, ngurus keluarga. I ja i jenda teridah maka uga kita erdibata. Kita arus erprinsip nggeluh bas Dibata. Harus kita banyak berbuat, ertoto, gelah pasu-pasu Tuhan kita. Jenda teridah uga kehidupenta sehari-hari pe labo sesuai pemere Dibata ras perbahanenta man Dibata. Tetap kita ipasu-pasuna. Jadi man banta saitun kita pe mon-monda kam banci kang kita salah duga. Nterem anakta, je pagi ngan ku metua ateta, je pagi ngan ku nggeluh ateta. Sitotokenlah anakta enda kerina, ula kita erpilih-pilih. Gelah pagi berkati Tuhan kita i bas hari ketuanta. Jadi aku pe situhuna, sada ngenca prinsipku, adi enggo bagenda aku metua, usur ka aku sakit. Tiap pagi-pagi usur aku ertoto, sada persada kutotoken anak enda kempu, sebab waluh enggo kempu, enem dilaki, dua diberu. Sibarem bujur ras mejuah-juah kita kerina man banta kerina saitun. Bujur. Sikataken bujur man Nora Emeritus Nande Unjuk, si enggo nuriken pengejapenna, e makana guna ngaloi pengejapen Nora Emeritus ndai, mari sipuji Tuhan, alu rende kita arah kitab ende-endenta nomor 217, siendeken bagin pemena ras peduaken. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebinkan min gelarNa si badia, kan Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagin. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagin. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Salom man banta kerina Saitun, mejuah-juah ras sehat-sehat kita kerina. Sekali enda, seh ka waktuna kita er-PA. Sibahan ogenta, emkaken ibuat bas Kejadian 48 ayat 11 seh 16, temana pasu-pasu e me warisen si meherga. Tujuanna gelah Saitun ngergaken pasu-pasu Tuhan i bas geluhna. Tokoh i bas ogenta sekali enda, emkaken Jusup ras Jakup, tapi kataken Israel orang tuana. Jusup anak kesayangen Jakup. Tandana ia anak kesayangen, ibereken bapana man bana sada jubah, em tanda lambang kasih sayang. Si enda erbanca kaka-kakana, senina-seninana kerina cemburu, segat atena man Jusup enda, sebab ia iperlakuken istimewa oleh orang tuana. Si erbanca lebih iri lagi, lebih segat ka atena man Jusup enda, emkaken erkiteken nipi Jusup. I ja bas nipina dikatakenna maka kerina keluarga, bapana, nandena, ras kakana kerina harus sujud nembah man bana, bagenda mimpina. Enda kerina erbanca reh rawana ate senina-seninana man bana. I bas ogenta ndai, i ja ikatakenna bahwa enca lit kelaparan besar i seluruh Mesir, bage pe i luar Mesir, i tanah Kanaan nari. Sieteh ceritana maka keluarga Jakup isuruh Jakup anak-anakna enda nukur nakan ku Mesir, sebab i daerah Kanaan pe keadaan paceklik. I je jumpa enggo ia ras Jusup enda, tapi la tandaisa nari Jusup enda. Tapi ban Jusup enda kalak si la lit dendam, memang iujina kang kaka-kakana enda, apakah orang tuana nggeluh denga, bage pe agina Benyamin. Jadi, enca enggo jelas kerina ceritana ituriken kakana enda, e maka sada waktu isuruhna maka orang tuana bage pe ras seninana, agina, kerina ibaba ku Mesir, bage me singkat cerita. Jadi sidah i bas genti enda, makana Jakup enggo seh kal akapna riahna, ban enggo banci jumpa ras Jusup. Terlebih pe Jusup waktu e enggo ka lit pupusna dua, emkap Epraim ras Manase. Jadi sebagai kebiasaan i bas Israel, maka orang tua kepeken ipasu-pasuna anakna bage pe kempuna, gelahna i bas wari-wari kegeluhenna ia tetap jadi kalak si mehuli, ernalan tetap ku Dibata. Jadi enggo i bas ogenta ndai enggo iturikenna gua Jakup masu-masu Jusup bage pe dua anakna. Enggo sieteh bage ceritana. Jadi enda gundari kembali ka man banta. Gua nge enda pasu-pasu i bas keluarga-keluarga kalak si erkiniteken, terlebih man banta selaku kalak Karo. Kepeken bas kalak Karo pe enda pasu-pasu enda lit. Ja waktu orang tua enggo lanjut usia, ate ka adi ia waktu lit i bas keadaan sakit-sakit, i je ipepulungna anak-anak. I je adi lit kin warisen, ya gua pembagian warisen. Bage pe selanjutna, i je iberekenna nasihat-nasihat, pedah-pedah man anak-anak, gelah kerina anak-anak i bas kegeluhenna banci sikap kerina geluhna. Enda me biasa i bas kalak Karo pe ilakuken. Mungkin la bas kalak Karo, bas kalak suku kai pe kuakap enda lit nge bage. Jadi, man banta sebagai kalak si erkiniteken, pasu-pasu orang tua, niat si mehuli untuk kebaikan anak-anak, enda nina, enda reh ukurna bage, enda ban persuruh Dibata. Jadi Dibata nge enda ersuruh. Jadi orang tua enda jadi saluren untuk masu-masu anak-anakna. Jadi tentu kita pe Saitun lit nge pengalaman-pengalamanta i bas masalah si bagenda rupana. Jadi kita pe selaku Saitun, ya, mari kalah si nasehati, si bereken pedah-pedah man anak ras kempunta, tentu erdasarken campur tangan Tuhan, bahwa kerina enda rehna i bas Dibata nari. Alu bage, kita pe si enggo mereken pedah-pedah, ntah nasihat-nasihat man anakta, kempunta, kita pe banci Tenang ukurta, anak-anak pe meriah ukurna. Jadi, kai si ikataken ndai bas kejadian enda perlu sirenungken, ras silakuken erbuah si mehuli man anak ras kempu-kempunta. Bage ngenca terteken aku sekalenda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Enggo ndai sidengkehken pengejapen i bas kekelengenta Bapa Aditya Sembiring, e maka mari sipuji Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 243, ayat 1 ras si peduaken. Turang Saitun seh paksa gundari langa kita banci erPA alu bersekutu jumpa kita kerina, tapi ilakoken ia melalui rekaman. Tapi bage pe labo ngurangi man banta kerina kai si isi firman Tuhan i bas wari si enda. E me kap si ibuat i bas Kejadin 48 ayat 11 seh 16. Tema pasu-pasu e me warisen si meherga. Tujun gelah Saitun ngergaken pasu-pasu Tuhan i bas geluhna. Ayat 11 menakenca i bas wari si sendah e me kap nina, nina Jakup man Jusup, "La kuarap banci denga kita jumpa. Genduari labo ngidah kam saja, tapi enggo ibereken Dibata pe kesempaten man bangku ngidah anakndu." Dungna iangkip Jusup anak-anak e i bas ampun Jakup nari, jenari erjimpuh ia i lebe-lebe bapana. Ayona seh ku taneh. Itamaken Jusup si Epraim arah kaus Jakup gelah Manase arah kemuhen. Tapi ipesimbel Jakup tanna, e maka iamparkenna tanna si kemuhen i babo takal Epraim. Aminna pe gia si Epraim nge anak si nguda, janah tanna si kaus i babo takal Manase, e me sintua. Ipasu-pasu kalak enda duana nina, "Dibata si sembah bapangku Abraham ras Isak, Dibata si enggo negu-negu aku seh wari enda. Dibata si enggo nuruh malekatNa mulahi aku i bas kerina cilaka nari, Ialah si masu-masu kalak enda, seh maka gelarku ras gelar bapangku Abraham ras Isak tetap nggeluh arah anak enda duana." Melala anak ipupusna, kesusurenna pe jadi nterem. Mejuah-juah man banta kerina, Salom. Jadi situasi si gundari kita erpea melalui rekaman bagenda, tentuna, ya, inilah bagian si nibereken Dibata man banta, labo terjeng bas negaranta enda ngenca, kerina bas dunia pe bagenda me situasina. Jadi temana e me kap pasu-pasu e me warisen si meherga. Ertina pasu-pasu si meherga, enda me situhuna kai si niwarisken i bas Dibata nari man kerina jelma si tek man baNa. E lebe harus ada kuncina man banta kerina kita Saitun. Jadi si Epraim ras Manase, anak si Jusup, nina kin berita dat si Jusup bapana sakit-sakit, e maka babana me anakna duana man Jusup. Tentuna labo min ntah salit ukurna ngaloken pasu-pasu bas bapana nari, tapi bage kin enggo situhuna ia adat i bas Israel bagenda ia. Kuakap kita enda pe lit nge perbagena Saitun, tentu adi kita enggo ka orang tuanta ndai enggo metua, mulih ateta ku kuta, tentu gelah ngerana-ngerana, e me bagian pasu-pasu ka nge ia. Jadi enda pe situhuna i bas ia ngaloken si Jakup ngaloken kempuna, anak si Jusup, e me kap ipasu-pasuna duana kempuna enda, anak si Jusup. E maka iampeken si Jusup me anakna ndai ku pangkuan si Jakup, sada man arah si kaus, e me kap si Manase man arah si kaus, si Epraim man arah kemuhen. Jadi adi nin tradisi bas kita kalak Karo pe masih tua ngatur amin ibahan arah kemuhen, si nguda ban arah kaus, tapi la bage ibahanna. La bage ibahan si Jakup. E maka tanna isilangkenna ia, e maka duana me ipasu-pasuna, sebab tanna enggo isilangkenna, Jusup pe enggo meriah kal ukurna. Enda lebe si uga sejarah si Jusup, gelahna ipasu-pasu Jakup kempuna ope langa mate bapana enda. Senina-senina Saitun, tentu si enda bas kita kalak Karo, khusus kita Saitun, uga ninta ngergaken pasu-pasu e. Itu yang sebetulnya paling mahal di antara kita terima pasu-pasu dari Tuhan. Lebih-lebih i bas kita pe, kita kalak Karo, aku mekatep nge kuidah adi enggo metua orang tuanta i kuta nai, ya kita katakenlah Saitun enggo rata-rata umur-umur 70, 60 ku das, nai umur 50 kita, lit kenca kerja tahun, mulih nge ateta rusur ku kuta, gelah jumpa ras orang tua. Ngerana-ngerana pe kam ras orang tua, tentuna e pe merupaken sada pasu-pasu adi bas gelar Dibata kam ngerana-ngerana. Enda me sada kemalemen ia. Jadi gundari i bas warisken ningen ndai ia, em warisen si meherga, kita pe banci kalah min bage nandangi anak-anakta, nandangi kempunta gelah kita pe banci jadi pasu-pasu e si bahan kerina mehuli nandangi kempunta ras anakta ia. Senina turang Saitun si nikelengi Tuhan, tentu situasi si kuga pe si gundari enda, enda pe si ia aminilah bahwa itu uga pe sulitna kita, ipasu-pasu Tuhan denga kita. Sehat kita kerina, ula kita si bangger-bangger, gelah ndalo bage malem pe ateta i bas kita ngaloken pasu-pasu bas Tuhan nari. Melala tuhu rintangen-rintangen si aloken kita, kuakap lanai bo rintangen, realisasi uga masalah kehidupan terlebih-lebih kita nggeluh i bas kota Jakarta enda. Tapi bage gia ipasu-pasu Tuhan tetap kita kerina kita sehat-sehat. Senina turang Saitun si nikelengi Tuhan, mari dage gelahna uga nai si nipasu-pasu Jakup, anak si Jusup, kempuna, duana. Jadi, adi bas kita kalak Karo memang lit perbedaan ningen ndai, e me lit anak sintua, anak singuda. Uga maka anak singuda ibahan arah si kemuhen, anak sintua ibahan arah kaus, tapi dungna isilangken si Jakup, sebab ia pe Enggo tehna uga ukur si Jusup, la akapna payo, tapi kai nina? "Kupasu-pasu kam," reh nina man kempuna, "i bas gelar Abraham, Isak, em bapangku, makana kam pe enggo ialoken Tuhan." Enda me situhuna isina kai si ikataken si Jakup man kempuna. Malem kal ate Jusup, e maka kita pe Saitun. Adi kita enggo Saitun, elah rusur sibahan, adi banci, sibabakenlah bas doa, katawari pe nandangi kempunta tah lawes ia sekolah, apalagi jaman-jaman si gundari sekolah pe la lit, enggo mengaras kita lap rumah, tentu enda pe labo ngeruangi keriahen ukur man banta kerina. Enda me kuakap si perlu si kukataken man banta makana reh nina Jusup man bapana, "La payo bage bapa, enda kap sintua. Tamaken tanndu si kemuhen ku babo takalna," nina. Enda me nina Jusup man bapana si Jakup, tapi reh nina langgit bapana, janah nina, "Kueteh nge anakku, kueteh nge, kesusuren Manase pe jadi sada bangsa si mbelin nge denggo, tapi agina lebih mehaga asa ia, janah kesusurenna jadi bangsa-bangsa si mbelin pagi." Enda me situhuna kepeken Jakup enggo ietehna e. Enggo ietehna bage ia maka bage perbahanenna, tapi Jusup la angkana. Enda me enggo Kesah Si Badia si erdahin bas pusuh si Jakup arah malekat, na e maka bage ibahanna, enda pe enggo iamini si Jusup kedungenna. Enda me kuakap kita pe bage kam, ula keri, la ka keri sidah kari, ya labo ndilo bahan sidah anakta, sering sidah kerina ia. Bage pe kempunta, apai sintua, apai singuda, ai serilah sibahan. Jadi, tentu adi bas Pustaka Si Badia, memang enda lit perbedanna ibahan, sebab enggo ietehna talenta-talenta kai anak-anak enda. Jadi, mungkin kita labo siangka. Nah, jadi, senina turang Saitun si nikelingi Tuhan, enda me kuakap si banci si kupeseh i bas kita er-PA. Alu rekamen enda, tentuna harapenta gelahna cepat berlalu pandemi Covid si 19 enda, gelah banci kita pulung i bas gereja, banci kita bersekutu. Ulang ngalah kal nge min siakap dah rumah kita lalap, la kita jumpa-jumpa. Hanya melalui WA nca rusur kita jumpa, tapi e pe labo ngurangi tedeh. Tentuna komunikasi tetap nge berjalan, gelahna tuhu-tuhu malem ateta, bagenda pe si ibereken Dibata, tetap kita bersyukur katawari pe. Bujur mejuah-juah kita kerina, sibar em. Amin. Bujur sisehken man kekelengenta Bapa Robert Tarigan, si enggo nuriken pengejapenna. Guna si mari ras ka kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 204, siendeken bagin pemena saja. Perpulungen Saitun si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerinana. Seh me paksana man kami guna nuriken kerna Kata Dibata si enggo ndai sibegi teman-temanta empat kalak nuriken pengejapenna rikutken Kata Dibata si jadi oratenta. Perpulungen Saitun si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerinana. Tetap sikataken bujur man Tuhan erkiteken seh paksa enda, amin pe situasi pandemi COVID-19, langa sieteh ndigan enda ngadina, tapi idah kami uga kam kerinana perpulungen Saitun i pengemen enda, kam kerinana mejuah-juah. Kata Dibata enggo ndai iogeken tuan rumah man banta, si ngerana kerna Yusup, si bas paksa si e ia enggo erkuasa i Mesir selaku wakil raja Firaun. Bage pe Yusup enggo maba kerina senina-seninana, rikut pe bapana Yakup ku Mesir, gelah i je Yusup banci ngelai ia kerinana. Perpulungen Saitun si kelengi Tuhan, adi sioge Kata Dibata i bas Kejadin 48 mulai ayat 1 nari, i je teridah kerna uga kin situasi si gundari ntah pe sangana alami Yakup i bas paksa si e. Ia sangana sakit perban enggo memang metua ia. Bage pe enggo merabun pengenenna sangkin tuana, lanai terang pengidah Jakup. Arah ogenta enda teridah bahwa erkiteken Yakup sakit, e makana Yusup anakna ersura-sura maba anak-anakna duana, e me Manase ras Efraim, ngadap man bapana Yakup. Gelah alu bage Yakup banci masu-masu duana anakna ndai. Sidah i jenda bahwa adi sinen uga Yusup hubungenna si sangat dekat ras bapana Yakup. Sieteh ras-ras bahwa Yusup e me anak kesayangen si Yakup arah ndeharana Rahel si seh kal atena ngenana. Alu bage, sura-sura ntah pe kai si bahan Yusup guna maba anak-anakna ku Jakup, nini bulang anakna enda, gelah ndatken pasu-pasu dingen toto, enda mbereken sada pengajaren man banta i bas paksa enda, maka kepeken i bas konteks nai-nai nari arah bapa-bapa leluhur enda lit sada tradisi ntah pe tanda kutip pengakap, maka sekalak anak perlu kal ia ndatken pasu-pasu arah orang tuana nari. Sebab lit bas ia pengejapen maka pasu-pasu i bas orang tua nari nandangi anak mbelin kal manfaatna guna keberlanjuten anak-anak enda pepagi i bas ia ndalani wari-warina. Bage pemahamen si Yusup pe, maka ibabana anak-anakna duana si Manase ras Efraim, gelah ia pe ndatken toto ras pasu-pasu i bas nini bulangna Yakup nari. Teridah arah kenca enggo jumpa kalak enda ras Yakup, bage pe ipindokenna gelah Yakup namaken tanna i babo takal duana anak-anakna ndai. Yakup pe namaken tanna ku babo takal anak-anak si Yusup. Tapi lit i jenda si agak aneh siakap, engkai? Sebab ternyata sangana Yakup masu-masu kempuna ndai, ipesimbelna tanna, bagena banna. Harusna ndai tan si kemuhen e arahena anak sintua, masu-masu anak sintua si Manase, jenari tan si kawes masu-masu anak singuda e me Efraim, tapi ipesimbelna tanna, sidungna tan si kemuhen masu-masu anak singuda si Efraim, tan si kawes masu-masu anak sintua si Manase. Adi ogendu kari bas ayat berikutna, teridah bahwa Yusuf memprotes kai tindaken Yakup i bas ia masu-masu kempuna. Tapi kepeken lit makna teologis arah uga Yakup masu-masu kempuna ndai alu mpesimbel tanna. Si pertama lebe i jenda, enda ningetken kita kerna peristiwa uga kisah Esau ras Yakup. Sieteh kisah enda, erkiteken Esau sangana lumben melihe, e makana reh Yakup menawarken kacang merah, bubur. Janah la akapna masalah bicara berekenna pe hak kesulungenna man agina Yakup, si penting ia man. Em dalan-dalanna seh makana Yakup si anak singuda akhirna ndatken hak kesulungen arah bapana Isak nari. Ternyata kisah enda adi idah kami berlanjut arah uga si Yakup masu-masu anak si Yusuf enda alu pesimbel tanna ndai, tanna si kemuhen masu-masu anakna singuda Efraim, jenari tanna si kawes masu-masu anakna sintua si Manase. Kai pesanna enda man banta? Tentu Yakup labo hanya sekedar mpesimbel tanna enda, tapi Yakup atena menegasken bahwa ia ersura-sura mengangkat derajat anak singuda si menurut tradisi kalak Israel, anak sintua memiliki hak dominan sebagai pewaris keluargana. Banci kataken 2/3 harta warisen bapana enda harus ibereken man anak sintua, selebihna man anak-anakna si deban. Bage pe, labo hanya hak waris ngenca istimewa man anak sintua, tapi pe gelar wibawa arah keturunen bapana ndai, enda pe ibereken hak man anak sintua, labo man anak-anak si debanna. Jadi enda me si ate Yakup membongkar tradisi enda bahwa anak singuda pe bali derajatna ras anak sintua. Kemampunna mungkin lebih asangken anak sintua. Jenari si peduaken, teks enda sekaligus sada kritik nandangi budaya si berkembang i bas paksa si e, bage pe gundarena si bagi ningku ndai awal, gelahna keluarga-keluarga kam, terlebih orang tua kami si mungkin lebih dua atau telu anak-anak tengah-tengah jabu, erlajar kita arah kisah enda bahwa ula kita melebihkan atau mengutamakan anak sintua si dungna anak-anakta si deban enda ndatken kelas-kelas si lebih rendah. Alu bage, la hanya anak sintua ngenca berhak maba gelar keluarga, tapi pe kerina anak-anak banci maba gelar keluarga. Si peteluken i jenda, ternyata adi mulih kita ku kisah antara Esau ras Yakup, siidah je uga si Isak Keleng kal atena si Yakup. Jenari ndehara Isak, keleng kal atena si Esau. Piah dungna tersada me ia guna ngkelengi anak-anakna. Enda me si jadi pelajaren man banta kerina orang tua bahwa ternyata la kita banci ngkelengi anak-anak enda alu berbeda. Tapi kerinana harus ndatken kasih sayang si bali, si seri, sada ras si debanna. Alu bage anak-anakta enda pe banci ndatken hakna sekaligus ia pe banci nehken kewajibenna guna maba gelar keluarga. Temata i bas karaben enda nina bagenda, pasu-pasu e me warisen si meherga. Apai kin kita si la mengharapken pasu-pasu? Pasti kam kerina orang tua kami Saitun, seh paksa enda kam tetap masih mengharapkan gelah kam ndatken pasu-pasu, ntah ja nari gia rehna. Artina ngataken bahwa pasu-pasu sangat penting, sangat dibutuhkan oleh kita selaku manusia. E makana bali ras Yusuf si maba anak-anakna ku bapana Yakup, gelah anak-anakna ndai ndatken toto ras pasu-pasu arah bapana nari. Bage me pe man kita, man kam orang tua kami Saitun, gelahna tetaplah ertoto kam kerna anak-anak, bage pe kerna kempu-kempundu, baik kempu-kempundu si ndeher ras kam bage pe si ndauh ras kam, anak-anakndu si ndeher bage pe si ndauh ras kam. Bage pe pasu-pasu ia kerinana, rikutken keleng ate Tuhan si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Tek kami makana kerina kam orang tua kami Saitun, maka mbelin kal sura-surandu nandangi kerina anak-anak bage pe kempu-kempundu, gelahna ia jadi anak-anak bage pe kempu-kempu si erkemalangen man Tuhan pepagi. Bage pe arah ia erkemalangen man Tuhan, idatna me kesangapen i bas ia nalani kegeluhenna. Malem atena nalani wari-warina erkiteken ia erkemalangen man Tuhan. E makana arah ogenta enda, bage pe arah tema enda, lit piga-piga hal si jadi perenungen man banta. Si pertama lebe e me enda hubungken kami ras bahan diskusinta nomor sada. Ikatakenna jenda, pasu-pasu Tuhan seh man kalak si tek man baNa. Turiken kuga maka jadi bage? Tentu, adi sinen kalimat enda, pasu-pasu Tuhan seh man kalak si tek man baNa, adi sinen bas Jesaya 46 ayat 4 nina bagenda, "Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam. Seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip, janah Kukelini kam." Artina makana arah Jesaya 40 ayat 4 enda ikatakenna lit janji Dibata man kalak si nggeluh erkemalangen man Tuhan. Janah janji Dibata ndai gundari sangana kal inanamindu kam kerina orang tua kami Saitun. Umurndu enggo 60, 70, malah mungkin lit si 80. Luar biasa idah kami. Bagem Dibata natang-natang kam seh paksa enda, bage pe terus ku lebe enda. Jenari bas nomor 2 nina bagenda, Dibata erbahan kai pe ndauh belinen asangken kita min dosa ntah pe ngukurisa. Kai ertina enda? Idah kami bagenda. Aku lebe, Pandita Pilipus Tarigan, sitik pe la menyangka banci seh ku Jakarta enda. Engkai maka bage ningku, Tangtangna melayani akapndu arah Gunung Sitemberah. Kenca bage pindah ku Lome Ciho. Sitik pe la terbayangken aku makana aku uga pe pagi seh ku Jakarta enda melayani perpulungen. Nah, kenca 4 tahun melayani i Dairi, lit pemindon i bas mederamen makana pindah kam ku Lampung nina. Nah, tentu kesempatan enda pasti la kutolak. E makana meriah ukurku, arih kami ras Nora, berkat kami ku Bandar Lampung tahun 2002 awal Januari. Jenari tentu enggo biasa bolak-balik ku Jakarta ngikuti sidang klasis. Tapi sitik pe la terbersit pikiren aku pasti melayani ku Jakarta. Sebab ternyata mutasi i Lampung nari kami justru labo ku Jakarta, tapi ku Palembang. Bas paksa si secara pribadi rukur aku kenca Palembang mungkin ku Jambi e. E makana ku Bengkulu atau ku Riau, kenca bage nangkih ku datas, mulih ku Medan. Bage me bayangenku bas paksa si. Semakana ternyata kai si kubayangken ndai la kepeken bage nina Tuhan. Aku melayani kenca Palembang nari, suruhna aku ku Pasar Minggu. Nah, bage me kuantusi kerna Dibata erbahan kai pe ndauh belinen asangken kita mindosa ntah pe ngukurisa. Tentuna i bas kam kerina pe orang tua kami, pengalaman-pengalaman si labo ngasup kam ngukurisa, enda pasti alamindu luar biasa. Ntah kam si banci berusaha i Jakarta enda berhasil sukses, atau kam sekalak pegawai negeri si memiliki jabatan si tinggi, atau kam si dahin bas aparat keamanan meganjang pangkatndu, enda kerinana sada hal si la terukuri kita, adi la kin Dibata si ngaturken kerinana rikutken sura-surana man banta. Janah enda me ikataken ndai, toto orang tua, pasu-pasu orang tua man anak-anakna, enggo seh man banta kerinana, enggo seh man bandu kerina orang tua kami Saitun. Kam pe seh paksa enda, sehat mejuah-juah, malem atendu, natap kerina anak-anakndu, kempu-kempundu, enda me pasu-pasu si mbelinna ibereken Dibata man bandu. E makana tetaplah endesken kai si mehulina man Tuhan, bage pe tetaplah penangkih pertonndu man Tuhan kerna anak-anak, kerna kempu-kempu, gelah kerina tuhu-tuhu jadi anak-anak ras kempu-kempu si erkemalangen man Tuhan, bage pe ndatken kesangapen pagi ia i bas nalani kegeluhenna, jenari tuhu-tuhu gelar Tuhan, gelar keluarga termurmur merim ibahanna, sabap bage ngenca sura-suranta nandangi sinursur-surta. Bagenda me si banci peseh kami kerna oratenta, Dibata si masu-masu kita kerinana, bujur ras mejuah-juah man banta kerinana. Seh paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 343, siendeken bagin pemena saja. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me ka tetap singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani si enggo pepulung, ajarindu pe kami gelahmi tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras-ras kita notoken persembahenta, bage pe terusken kari ku doa syafaat. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, bujur Tuhan, i ja i bas jam karaben enda, i bas gelar perpulungen PA Saitun, enggo kami ngorati kataNdu sada bagin, e me uga gelahna perpulungen Saitun ngasup ngergaken pasu-pasu si enggo ialokenna, jenari enda ka pe iendeskenna Tuhan, isehkenna man anak-anakna terus ku kempu-kempuna. Gelah kiniteken bage pe pengarapenna man Tuhan, enda pe jadi kiniteken pengarapen anak-anak bage pe kempu-kempuna. Sangap ia kerina Tuhan i bas ndalani geluhna ku lebe enda. SempurnakenNdu kata enda Bapa, ku bas pusuh ukur kerina Saitun, gelah malem atena i bas ia erdibataken Kam. O Tuhan, ertoto kami kerna tuan rumah PA Saitun karaben enda, kekelengen kami Bapa Irma Sembiring, bage pe Nande Jengok Sebayang beru Ginting. Enggo ka pe isehkenna ndai pengejapenna Tuhan kerna kataNdu. IdahNdu ka pe uga situasi i tengah-tengah jabu Kam Bapa si tetap ngarak-ngarak kegeluhenna sekalak-sekalak. BerekenNdu kesehaten, tambah-tambahiNdu keriahen ukur bage pe kemalemen ate ku tengah-tengah jabuna. Terlebih Tuhan i bas masa-masa pandemi enda, ia pe tuhu-tuhu banci terhindar arah penyebaren pengaruh wabahna virus enda Tuhan. Sehat ia, megegeh ia, semangat ia Tuhan, i bas nelani wari-warina. Rikut pe jabuna Bapa, Kam si meteh, Kam tetap si ngarak-ngaraksa, gelah kedamen tuhu-tuhu ringan ku tengah-tengah jabuna. Bage pe nandangi kerina perpulungenNdu Saitun Tuhan, si erbage-bage keadanna, i bas kondisi fisikna si bas paksa enda mungkin sangana kurang sehat, Kam Tuhan si masu-masu, gelah tuhu-tuhu tetap idahna keleng ateNdu si mbelin, si numpak-numpak geluhna, la aru atena, la mbiar ia Tuhan, sebab lit kap Kam Dibatana si tetap nemani ia. Inget kami kerna Nora Emeritus Nande Lina Pinem, bage pe Naras Emeritus Bapa Arni Sinuraya, rikut pe kekeleng kami Ribu Debri Tarigan. Ntah pe Saitun si la tersinget gelarna Tuhan, tapi ia sangana kurang sehat. Kam dage si masu-masu, gelah kai pe pendampingen, perawaten, tambar, pangan nemen si aloken kekeleng kami enda. Tuhu-tuhu enda erbahanca semangat ia ndalani wari-warina ku lebe enda. O Tuhan, ertoto kami i jenda kerna pengurus Saitun, idahNdu Tuhan, i bas masa pandemi Covid enda, la lit kai pe banci ibahan dahin-dahin Saitun, kecuali PA Saitun secara online. Tek kami Bapa i bas waktuna kari, arah perkuah ateNdu, kerina program-program si enggo irencanakenna enda banci ilakokenna. Tek kami Tuhan makana kerina perpulungen Saitun pe enggo ertedeh ate, pulung ras-ras Tuhan i bas perpulungen Saitun enda. O Bapa, ertoto kami kerna anak-anak kami, i bas tumbuh kembangna, i bas erlajarna, bage pe i bas ia sangana ngikuti ujianna. Tuhan tetap si masu-masu, berekenndu keberhasilen keberuntungen man kerina anak-anak kami enda. Bage pe, o Tuhan, tetap kami ertoto nandangi kerina serayanNdu i tengah-tengah runggun GBKP Pengumben enda. Persada arihna, o Tuhan, i bas ndahiken dahin-dahin pelayanen, gelah tuhu-tuhu kai pe si jadi dahin-dahin Tuhan, sada arih, sada perukuren, sada pengejapen ia i bas ndahikenca. Bujur Bapa, idahndu kerina situasi perpulungenNdu i bas masa pandemi Covid enda, i bas pendahinna, i bas usahana, terlebih Tuhan nandangi perpulungen Saitun. Tetap Kam Bapa si masu-masu kami, gelah kami pe malem ate kami, meriah ukur kami, erdibataken Tuhan. Bage me toto ras pengarapen kami, endesken kami persembahen kami, endesken kami toto kami. Reh kami ku Kam erkelang-kelangken AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu, i bas doni enda bage pe ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babandu bas percoban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bagenda me PA Saitunta karaben enda, mejuah-juah man banta kerinana, terpuji Tuhan arah kegeluhen kam kerina orang tua kami Saitun. Mejuah-juah.